Assalamualaikum kasidangnan umum dangakan ayat pidomana santun. Di dalam Al-Quran ayat tasusun di surah Al-Hujarat ayat tahimpun. Bunyinya ayat inamal mu'minun, kemudian itu dengan ikhwatun. Artinya ayat cubolah kiro, sesungguhnya mukmin nyato basudaro, nyawa satu insan sarupo. Sasaki sasanang samulia sahino, jiko mandape samo balabo kehilangan samo malapehao. Kok sakit kawan dek kito taraso, tibo di sanang kawan dibawa satu, timbangan raso je pareso. Raso dibawa naik ke kapalo, pareso dibawa turun kadado. Karena itu cubalah pikiri sebuah hadis daripada Nabi, artinya hadis nak kami tarangi. Tidak kata capai mukmin sajati sabalun kita kasih mengasihi, kasih ka saudara bak kasih ka diri, silaturahmi nak tali batali, pergaulan supaya naknya abadi, supaya bak santan dengan tangguli, bukan bak alu pancukia duri. Jangan bak cando mato gara gaji, lah nyato searah pulang jopai, mengapo basibak mengapo basisi, elok ditiru bak gulo jo kopi. Walau tak sarupo, walau tak saragi, tapi kaduanya saling maisi. Di dalam galeh samo sapai, angek jo dingin samo nyerasoi. Semakin dikacau batambah pati, rahasio maharasio gulo jo kopi. Ayah sagaleh samo nyeliputi.